Mātou te mua I whawhailoa mwhatalofa atu. I le paia ma le malu mawalunga o tātou whatasiai. I le malu talo nei. Whawhailoa mwhatalofa atu. I tō whionga I Ministā o le kāpeneta. Iau tō whionga I Ministā langolango. Nau whionga I le suifong whatalai o le Parlemene. Le paia ma le malu o whai o tātou whatasi. Whawhailoa I mwhatalofa atu foi. I le paia ma le malu I tai. Le au Faigāluega o Matāgaluega e tolu. Whapea na lautongia mo le tātou tāpua inga lenei a fiafi. O mālo a fua I lau o maua. O mapu mai whiau mga luenga sa whita ia I lenei aso. O ye I nā mua. Pale ua pale. I le lofa ma le anga Leoleo le atua S.F.E.S.A. I le suafa ma malu o le atua le tamā. Le alo ma le nganga sa tātou te whai ai lenei sauninga. Vi atuia o tau I a Iova, o wai lenei o ia, o wai whaama vau lava lo nā lofa. Ia whapea atu lava Israelu, e whaama vau lava lo nā lofa. Ia whapea atu lava le ainga o Arona, e whaama vau lava lo nā lofa. Ia whapea atu lava I lātou o e mātatau I a Iova. Whaababau lava lo nā lofa. Tātou te tāno. No mātou ta mā o I le langa. O le atua siri ese lava la o fio. O mātou poto I le nea fiafi. Mātou te vi I ma whaafutaia la o fio. Pe a mā fau I lo lofa ma lo wanga le lei. Sa e taita ina isi o mātou o tunu. O mai atiu te mawhaiwa rei aso. O mātou fia. Mātou te o atu I la o fio. E vivi I mawhawhateia oe. Nganga pa ia e lo mātou fisosoni. O fio mai e taito luaina I mātou. Pa ato toa lo mātou vai. O lo mātou le ato toa. Ni e sauni ai. Lenei tāpua inga. Ina ia manongi. Ma fia whaafafonga I ai la o fio. Ma ia mārie I o luma. Mātou te tāno le nganga pa ia. Ma futa mai ia I mātou. E tonu ai la mātou sauninga nei. I lou lava suafa Yesu Keriso wa mātou ole ma te tāno o tuai. Amen. Mnatura na o tau o ina le tātou poloklame mo le tātou sauninga lotu o le nei fiafi. O le vi inga amata o le nei sauninga. Na saunia lea le Matāgaluega o Leoleo. Falepuipui ma le Ola Toefuata'ina. Yeah.
sanga whaftai whatusenga mo tātou manaonga. Ia malia ia te oe lo walii upolo ngutu o mawhauwhaunga o laulotu. O le papa o le na te tongi o loina o wangsala. Te talo o whaftai. Tātou i fō ma te talo. Le ali ie lo mātou o tua. O le tupu sili lava oe. O le awhio le langi ma le lalolangi. E i fō matapua i umatu lau fōanga wau. E o lava le tangata o le pale li o au ngā luenga mamana. O le atua oe o ananafi, o le aso mai e lua. Ua e le tai, ua i fō le uta o lava singa, ma wha moenga sa whenga iei lo wa tunu. Ma ua maumali atu poi le malamalama, fotua i mai le Misā, o le matai sau o lau fuafuanga. Whaftai, wā e manuianga luang whai o lenei aso. I lau alofa, ma lau whamaoni. Wā ua mātou te paiula, ai tangai mātango whi. Ua mātou oa i whaliseu, ai sa ai maa o mālia i lau pule. Ua malio, ua malie MALŌ. Whaftai le nei atunu whi le mū, o e au mai e whai mō mātou tofi, i lungo le nei whongai lele. Ua ua mātou wawai, i atau whalawe mātou ia, ma whalawe whale nātura. O matangi vale, matangi malolosi, ma wha, lo longa ma timunga, ma fuie, o le fisui ia i o le tau, mo nā whianga. Tala o le si taua, o le isi MALŌ e le isi MALŌ, o le pepesi o le whaamai, ko viti se fuluiva. Ai whawhetai tele lo mātou te mā, lo o toa whi le mū, ma malu puipuia pēr si o mātou watunu nei. Whawhetai, i taʻitaʻina e totofi, e whai ma taʻitaʻi o si o mātou MALŌ, le whionga li te maitai palemia, le kapeneta, le whonga whetalai ma le palemene. Whawhetai fōi, taʻitaʻi o e kālesia, so se whata whaitaulanga, ma taʻitaʻi o Pulega, a li i ma whaipuli. Whaftai e mātou, pāanga mai atunu i whafo, o lo o alolofa, whaasapua mai lo lātou te maua inga lau tele, e whesoa ni ai le ati na e o Samoa ma o tangata. Whaftai lau Leoleo ngā malu, sa e Leoleo ai mātou, a wā e tele na wāle, le fili, e tau mawhai le peti lo mātou nofo le lei. Ai whawhetai le li e, ua manu MALŌ a ia i lau a whio, ma lau whaalatanga ia i mātou lau whanau. Mātou whawhetai le anoa noa i o au mea lofa, o e whoa i mō Samoa, o tō mai, maanga waa, whapeta leni S.F.E.S.A, o e au mai ia i mātou, e whaatino ai tō whinga, e alai au nanga ofo i nātu, mō Samoa maona tangata. Ai tū mau pēa lo mātou talitonunga, o mātou lava o au auna lea aunga, i lau silisila. Whaftai au whamanuianga, i le ola i la le tino, ai sirisiri ai lava whamanuianga i la le anganga,
e tupu ai pea le whātuatua o lau atunu, e mātatau atu I lau whio. O la mātou whaftaisili, o no Iesu Keriso o le whaolitanga, e o poina mai, ina ia māngalo Samoa, ma le lalolangi atua. Pe a whai mātou te talia, I le whātuatua, ma le salamo whamauni, o le whaolitanga wa e au mai. Ia I lau whio pēa le viinga, o le whamanu, ma le pule au au. Le atua whaafonga tāloe. O poto I mātou uma I lenei afiafi. O nao mātou fōfuanga, la mātou MALŌ ma I mātou uma. Ina ia whaau nei whono talo. O wā se manuia o lenei atunu. Se manuia o le MALŌ ma I mātou uma. O whaafonga la o fio la mātou whaafatai. E uia na mātou talitonu, e le mawhaia mātou upu, o na sula ina lo alofa ia I mātou. E tau ia se me longa ilo mātou anganga whaafatai I la o fio. O le nei tū laola mātou tālu sanga le tuai. O upu ala wa fionga pa ia, e le se ato toa. E anga sala tangata uma le tua. Au mātou te talo I la o fio I le nei fiafi. Wha mangalo I mātou uma. Wha mangalo lo MALŌ ma iono taitai. Wha LULU Matāgaluega taitasi. Sui polisili Ofisa sinia se io le Leoleo Matāgaluega. Le tua o mātou te talo le nei fiafi. Wha mangalo I mātou uma. Wha mangalo so Matāgaluega le MALŌ. O mātou atu nuu atoa. Matai o nuu se io lava I whanawiti. Le tua le nei fiafi. O mātou te talo. Te lo taimi e le ato atoa ila mātou au aunanga. O mātou wola tau tua mo mātou atu nuu. O le tusa lea matu la fono. Ai sili ailo fina ngalo le tua. Talo le tua. Te lo taimi o mātou le wha maoni ai. I le whaatinu ina o mātou tautonga I ala I mātou au aunanga. I so se vaenga wa e tofi ai mātou. Le tua te talo ni nei fiafi. Wha mangalo I mātou. Wha mangalo mātou taitai. Wha LULU Matāgaluega. O so se tangata whaingaluega le MALŌ. E ala I whai unga o mātou whaia. O mātou le fsiringi ai la ufio. Le tua le nei fiafi. O mātou talo. Te le ma le noa I o se o mātou whaatinoina. O mātou le whaitau ala o fionga pai e te lo taimi. E whai lea masuru le I o mātou vai. Ma le malama le o mātou wala I aso umolo mātou wala. Le tu ole ne fiafi. E le mawhai o mātou tupe. E le mawhai o mātou me maua. O na māngalo I mātou. Mātou talo le ne fiafi. Le tōto pa I o Iesu Keriso. Ina ia sausau ina I mātou uma. Ina ia wha māngalo I mātou. Wha māngalo lo watunu. Wha māngalo lo mātou au nanga wale tonu. Ma le sao I tangata lo mātou atunu. Le tua te talo. Wha māngalo fo I mātou. Te leo mātou whai ungai whai le aso ma le aso. Te leo me tonu sa taunu mātou whatinoina. O mātou le whaia lea. A lo sida sida la ufia. Ne ia fiafi le tua. Lo mātou talo lea. A lo whangia I mātou uma. Whai viu le nei aso I whiau matiuti. Anga te fo I le la ilo na nofoanga I noto ai. Whatau nuina manuia ngā luenga le nei aso. O langona le vai vai. O ngata fo I le iloa. Le ata manino lea o lau fio. E o mea o malava. Wala ngā tau ai le whawhetai pei o na folosia. A o whaiva fo I o le tangata. E li lifa I le whale e tonu ma le ato atoa. Le ala lea o la mātou wha maula longa. Ai le whanau nau ta inga lea o la mātou wha atonga I le au noa. A wai le ai lava se isi mea. Mau o le whasili mama alusi. O na o lawa fio. E o mea o malava. Te le mano anoa e o mātou mana o ngā taito atasi. E le mawhai o na tō lau lau ina. Ai o lau fio le atua.
e te sila fia whai manuia o lau whanau. Mātou te talo. Mo au whamanuianga i taita e kālesia ma lau FAIGALOEGA. So o se whata whai taulanga. Ia maua le loto tele ngā luenga whaaleanganga. O la lātou whanononga manu e tō ai manuia mo sa moa maon tangata. Whamanuia ai taita e o MALŌ. E o vea mao le MALŌ ma le masiofo. Sui au ma le whalitua. Ta whatolo le whainga MALŌ. Whamasino sili ma le whamasinonga. Le whonga whetalai ma le palemene o sa moa. Ai maise le tamaitai palemia ma le nofo a Ministā le kapeneta. Ngā luenga whita, whatontonuina, ma le whai o whai unga mo le manuia o sa moa. I ona tangata, o lona si o manga ma lona atinai. Whamanuia i whaolulunga o Matāgaluega. Whamanuia le lau tele lau FAIGALOEGA i Matāgaluega le MALŌ. Whalapo te pitonga tu maoti, pisinisi ma atinai. Pulega ali im fai pule, sa o au matamaitai. Faletua matausi, malosi o le nuu, se ia o lava i nai a mātou whanau. Whamanuia fo i le whale tāpua i nai o mātou mātua. Ma le au mātutua o lo tāpua i whaiva o sa mo. Whamanuia fo i wō ma pāanga, whaala po te pitonga ma MALŌ mai whafu, o lo anga le lei mai i le atina e o sa mo. Whamanuia i tangata nuu, o loo tala whaautu i so se tafa le laulangi. Sa ilinga manuia mo a inga. O e o whapena foi, no whea ngai matiu te whale MALŌ. Whe au le tala le lei, ma lo la tau sao le tamau a inga o sa moa. Mana tua inisi o atunu o le laulangi, o iei taua mamisa, o le wha mai o pepesi, iei lo Tineimū, ma au wha mawhanwhananga i e o afia. Talosia nisi, fau mo le amatalia o ngā luena i lenei pō, malutia i lo Tineimū, tuina atu sa moa i o au a ngalelei. Malutia mai wha mai wa afia i le laulangi, ia tā pena, sau nia wha atasi mātou i tu waso whaingatā. Leli ie, lo mātou ta mālofa, mātou mana onga, e au ngai tasi le sa ili MALŌ, ai whetai ia i ma le tele o whaafita auli. Puapua ngā, whaoso songa, ma toftofonga, pei o le manatu au tūl, whaasoa whaaleanganga o le nei aso. Nau i mea ai, toftofonga o le walauina. O whaoso songa, na toftofoina i le te Apolo, lo mātou ali o Iesu, ma ia manu MALŌ ai. O mea ai, o le matango fie o le ola, ma le mamalu, o mea lava ia o lo sa ili manuia ai, ai tofo ina e foi, lo mātou wala awina. Ai o le manu MALŌ Iesu Keriso, o whai lea ma whaataita inga, e ma whai o na mātou manu MALŌ i toftofonga, o le soifua wala awina. Se taimi mātou whaalongolongo, i lo whetalai mai au a whionga pa ia ma lau upu folfola, whamanuia, whaalotu teleina le wheau e ala i lau au auna. Te tāla la mātou whaalongo i lo whetalai mai, na ia utu fia lo mātou ngā lala i la leanganga. Nisi ia o mātou te talo, whaatasi ei ma mana onga, ma te talo Leoleo o tangata, ofo i nātu, ia whai alo fina ngalo. O mātou ole ma wala au atu e ala, ia Iesu lo mātou wali Faualo. Amen. O le tātou toi vi ma pese i le biinga o le atua, o saunia e le Matāgaluega o le Pulega o Tineimū, o whaalawelawe whaafosei. A mai a le biinga o le atua, o na so lea ma le folofoloina o a fionga pa ia le atua, pe o na iai i le tātou polokalame o tau au inatu.
whaalongolongo maia, le moai whalawhalaina o a whionga paia le atua. Mau mai le tusio Deuteronome, mata upo e ono. Whai upu sful ma le tolu, ma le sful ma le wha. Si le mata upo e balu, whai upo e tolu, whangata mai le wha. Whaafonga o la au whaitawina. Ia e matau i le ali i lo loto lo atua. Ma ia e au auna ia te ia. O lona swafa fo'i e te tauto ai. Au atau te muli muli atu i atua ese. O atua o nuu e bangabangaia o tau. Nā ia whātinga ina fo'i oe. Ma whaala ina oe. Wana whawhanga ia te oe le mānai. O le mea nā e leiloa. Na leiloa fo'i e uta mā. Ina ia na whailoa atu ia te oe. E le na o mea e ai e o laile tangata. A o mea uma e tūlei mai fofonga o le alii. E o lai tangata. Nā le pala u ofu na e ofu ai. O uwa e fo'i. Na le fula fula i ia tausanga e whanga fulu. O le upu a le alii. O le whaitauna longa lua, le whionga le atua, mai le whianga inga fau. Bawa mai le evanga lia mātaio. Mātaio lona tā upu e whā. A mata whaitau whai mua mua se whangata mai le whai pusfunu mai tas. O le matua, o le whaoso songa, ua o ia Iesu i le vau. Ona ave ina e leo Iesu i le vau, i le anganga. Ina ia whaoso soina el ti apolo. Ua whaala ina ia i po e whanga fulu maau e whanga fulu. Muli muli ane, ona fia tau mawhai leo ia. Ona aluane leo ia te ia o le whaoso oso. Ua whapea mai. A whai o oi o le alo le atua. Ina whetalai atu ia liu a reto nei maa. Ona tali atua i leo ia. Ua tūsia. E le na o mea e ai e o lai tangata. A o a fionga ume tū lei mai fonga le atua. Ona ave le o ia ele tia Apollo ile a aipa ia. Ua ia whātu ina fo ia te ia ile tumtumu o le malumalu. Ona whai mai le o ia te ia. A whai o oi o le alo le atua. O so ia oi la lo, a wau o tūsia. E polo ai o ia i ana a ngeru ia te oi. La tau te ave ia te oi i o la tau limba. Nei tu ia lo vai i se maa. Ua whetalai atu Iesu ia te ia. Ua tūsia foi. Aua e te tofo i le ali i lo watua. Ona toe ave lea o ia ele tia Apollo i le maunga matua mawalunga. Ua ia whaali fo ia te ia MALŌ umalalangi. Ma o la tō matango fie. Ona whai mai lea o ia te ia. O te awatua nei mea uma ia te oe. Pe a whai e te whapau ma ifo mai ia te au. Ona whetalai atu leo Iesu ia te ia. I nāru e se ia o e Satani. A wau o tūsia. E te ifo atu i le ali i lo atua. Wana o ia lava. E te au auna iai. Ona tu ua i lea o ia ele tia Apollo. Whauta foi. Ua o mai a ngelu ma o auna mai a te ia. E whionga pa ia le tu. O le whaitauina lon tolu, o le whiong pa ia le tua. Mau mai lea i le tusia le evangelia o Luka, i le mta upu lona wha, i le whai upu mua mua, se i whaangata mai le whai upu sfun mal tolu. O le a o whaitauina. O le wha o so ina o Iesu e le ti Apollo. O fo ia e Iesu mai o ritana. O tumu o ia i le anganga pa ia. O na taitai ina lea o ia e le anganga i le mea e tuufua. O faa o so ina o ia e le ti Apollo i aso e whaanga fulu. O aso lava ia e le i tau mawhai e ia sina mea e tasi. O mawai i aso muli ane o na fia tau mawhai lea o ia. O na whai mai ai lea o le ti Apollo ia te ia.
A whai o oe o le alo o le atua. I nā whetalai ane ia. I lenei maa, i a liu, a reto. O na tali atu leo Iesu ia te ia. Ua tūsia. E lena o mea e ai. E ola i le tangata. O na ave ina e lea o ia e le ti a polo. I le maunga maualunga. Pa whaali ia te ia. I MALŌ uma lalangi. O se e mo lava. O na whai mai lea o le ti a polo ia te ia. O te avatua ia te oe lenei pule uma. Ma lola tau mamalu. Awa, o tuina mai ia te au. O te avatua i foi. I le o te manao iai. O lenei, a whai e te ifo ia te au. E whai ma oe nei mea uma. O na tali atu leo Iesu, ia te ia. Ua tūsia. E te ifo le alii lo ua tua. Wa na o ia lava, e te au auna iai. O na ave ai lea e le ti apolo ia Iesu Yerusalema. O whaatu ia te ia le tumutumu le malumalu. O na whai mai leo ia Iesu. A whai o oe o le alo le atua. I nā oso ia oe. I lalo i le mea nei. A wā ua tūsia. E polo ai o ia i ana a ngelu i ati oe. E tausi i ati oe. Ma le nei fo. Lātou te ave i ati oe i o lātou lima. Nei tu ia lo vai i se maa. O na tali mai leo Iesu. Whai mai. Le upu. Aua e te tofo i le alii lo uatua. O wha uma e le te apolo le tofotofonga uma. O nā ese ai lea i a te ia. Se ia o i se isi aso. Ia whamanuia mai le tua i lo tātou whai taum whaalongolongo lo nā whionga pa ia. Tu maupea i a te ia le vi inga nei. Se ia o le whaapau. Amen. O le ata tautoe vi ma pese le vi inga o le atua o saunia e le Matāgaluega o Leoleo Falepuipui ma le soifua Toefuata'ina.
i le suafa mamalu o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga paia. O le autua mafaufaunga e FAIGāLOTU atu ai lenei afiafi. Ua maua mai le le tusis faita waso le e kalesia whaapotopotonga kerisiano i Samoa e whapea. Nau i mea ai, tofonga o le walauina. Nau i mea ai, tofonga o le walauina. O le matua o le nei afiafi, e fia whaonga ai le whai upu e wha o le mta upu e wha o le evangelia a luka, o faita uina e whapea. E le na o mea e ai, e ola ai le tangata. E le na o mea e ai, e ola ai le tangata. I le evangelia a mātaio, i lona mta upu e wha, whai upu e wha. O lo tala noa mai e fo i mātaio, i le whai upu lava lea. E le na o mea e ai, e ola ai le tangata. Ma lona whai unga, o lo whapea mai ai. A o a fionga uma e tulei mai i le fofonga o le atua. E le na o mea e ai, e ola ai le tangata. A o a fionga uma e tulei mai i le fofonga o le atua. I le tusi o le evangelia a luka ua tātou whaita wina. O loo whaamatala mai ai. Whaatolu ana tofotofoina Iesu e le ti apolo. Ma o vaenga fo i e tolu, e fia whaasoa atu ai. Ma watu ai sina whaamalo si au, i le tātou potopotonga le nei afiafi. E tofotofonga mua. Whaamtala ina e luka e lonum tā upu e wha, whai upu mua e se i o tu le wha. Ua fo ia e Iesu maioritana, ua tumu o ia i le anganga pa ia. Ona taitaina leo o ia i le anganga pa ia i le mea tufua. Ua whao sosoina o ele ti apolo. Ua whao sosoina ele ti apolo i aso e whanga fulu. O le aso lava ia, ele i tau mawhai e ia sina mea e tasi. Ua mawai i aso, muli ane, ona fia tau mawhai lea o ia. Ona whai mai leo le ti apolo ia te ia. A whai o oe o le alo le atua. I nā whetalai ane ia i le nei maa ia liu a retu. O na tali leo Iesu. Ua tūsia. E le na o mea e ai e ola ai le tangata. E whanga fulu aso na anapongi ai Iesu. Whanga fulu fo i aso na anapongi ai Mose. Ina ua wala awina Iesu e toe tūsia tu la fono i lungo le papa. O vaenga nei, ua whai maua inga i nisio e kalesia, ma ua avea ma lato masani. Whaatino ina o le anapongi. E pei ona whamana tuina i le kalesia whaapotopotonga kerisiano Samoa, ma le kalesia katoliko i Samoa, le aso o le lefu. Le ua whaamamaluina i le aso. Ma a matai le whaalaina le kalesia katoliko. A tātou titilo whaalitangata i le whaase fulu aso. O se taimi tasi le masina ma le VAIASO tasi. A whaopopo ai loa ma le ai o se me ai. Wa whaiasina O tūlanga whapenei, e tofoina e foi le whaatuatua, ma le whaamaoni, o le tangata i lona walauina. Nai loa le ti apolo, o Iesu o lo tumu i le anganga pa ia. Ma o Iesu foi o le atua le tamā, nā te mawhaia so se mea. Te le ngaluenga mamana Iesu ua umona whai. La vea i mai la salo mai le tuunga mau, whaapupula tau aso, whaasawawali pili. O le mea lea na tau mawhai ai lole ti apolo, e tofo Iesu, ina ua fia tau mawha. Whamai, tala, a whai o oe o le atua, o le alo o le atua, ina whetalaya ne ia i maa, ia liu a reto. If you are the Son of God, command this stone to become a loaf of bread.
Tau mawhai lava le ti apolo, e whai se ngai o ina. Ia mawhai o na wha maonia, pe ia mawhai o na prova tu wai e Yesu i ate ia, o ia o le alo le atua. A tātou mawhau whale tangata i le taimi na fia tau mawha i Yesu. O le ngāo singa o le areto e le o se mea whaingatā. A o le a fo i le mea e le angai, le li ua o maa e avea ma areto. Na manatu ale ti apolo, ua maualo na avanua, na te whaato i lalo ina a Yesu, ina ua uma le whaanga fulu le o aso, le aise me ai, ua langona fo ilo na fia ai. Ai tali Yesu, ua tūsia, e le na o mea e ai, e ola ai le tangata. O mea ai whaale tino, tātou te mana o mea tau se o tātou tino. A le mea ai, le ai wha manatu mai ai tātou e le manatu au tū. E ta tau na tātou whaana nau i ai. O le mea ai wha le anganga, le ana tā ua e mātai o lona mta upue wha, whai upue wha. Ma le teo tere no me lona tā upue walu whai upue tolu. A o a fionga uma e tulei mai i le fufonga o le atua. Na te ena e Yesu le whaaso songa le ti apolo, e le ona e se ai ona e tala, e le e tala whia ngai. E o lava i le whananau atu o le tangata i le areto. E le taitai lava le nā e whaamatalaina i le walauina o Yesu. E ese o tātou walauina. Mai ei fo le tali tonunga. O tātou tō whinga o tātou ngā lulue ai. O le walauina fo i le o tātou e le li. Tātou te ngā lulue whamaoni ai. E le eise mea o le a tātou ngā lulue ai. Matau mawhai e whamalia e le isi tangata. Te le taimi o whatanga whai le tātou pito la au. Se ilonga e wa ai atu o savali mai le supervisor o na whatoanga i o i lea. Se ilonga e wa ai atu o savali mai le Ofisa sili pol komsina o na whatoa puno ngā lue puno wa i lea. O nisi taimi, wa tātou ngā lulue o na le wa ai ngā tangata. Wa tātou ngā lulue o na tātou titilo le i au tafa po o ai o tilo mai. Wa tātou ngā lulue o na titilo le i luma matua po o ai o tilo mai. Ai ngalo iai tātou o lo sisila mai fofonga o le ali i mai lunga. E le ito i lalo Yesu i le tofonga mua al ti apolo. Ai se a, whata ua Yesu lo na wala awina na i lo mea ai whaletino. Tofonga lo na lua. Whamtala ina e luka lo na mta upue wha, whai upue lima e o le walu. O na amena e lea o ia le ti apolo. Ma wha ali a te ia malo uma le lalolangi. Wa se emo lava. O na whai mai leo le ti apolo ia te ia. O te avatua ia te oe le nei pule uma. Malo lato ma malu. A wā ua tuina mai ia te au. O te avatua foi i le o te mana o ai. O le nei a whai e te ifo mai ia te au. E whai ma au nei mea uma. O le tali e Yesu, e te ifo i lo walii lo watua, wa nā o ia lava o te au ona iai. E tātou potupotonga i le nei afiafi. A leo o whetala Yesu. E nā o lea lii lo watua, e te ifo o te ifo, tātou te ifo o mai iai. E tasi lava le pule silisili ese, wa nā o lea lii lo tātou watua, o le na whaia le langi ma le lalolangi. Ua totofia lea lii taitai o e kalesia, taitai o le MALŌ, Faualo Lefau Matāgaluega, Company, ma whaala potuputonga tumaoti. O tō whinga nei, ua walauina ai tātou e lea lii tātou te au nai i a te ia, e ala atu le tātou tautua ina o si o tātou MALŌ, ma si o tātou atunu. Ma ia tātou tau aveina, ma lea lofa, ma le wha maoni. O nisi taimi, ua avea tūlanga atofi ma me ua tātou wha ngaloi lea lofa o le li. Ua whawhewheteina i tātou. Ua tātou tau mawhai e tofo atu le isi uso a tangata. O nisi taimi,
ua tau mawhai nisi e whaongale MASANI ma le FAIGāpalota vāvale lata. E mau wai leo wala vave, shortcut. Aua ne tātou fia e whai lea tūlanga, a wai ono whaavave vave atua I matatou. E le o tofutufonga ea ia o le whaososoina, e whaososoina ilo tātou walauina. Ia tātou manatua, o le poto ma le atamai, o whailonga o whaamanuia ina ai, o e maa ue le atua. O lau whautanga tatau, no foa ina mai e le atua, o le poto, the God of wisdom. Ua toi whaiaina, foi le ti apolo ia Yesu, Isaiah, o le pule, ma le mamalu na fola le ti apolo ia Yesu, e leo sana pule, e le aini o na mamalu, ua na o le alii, le atua, o le ona le malosi, o le pule sili ese, e ifo mai ei tangata, patasi mal ti apolo. Tofto fonga lona tolu, whamtala ina e luka lona mta upu e whawhai upu e iwa se o se fulu tolu. O na anvele o ia te ia Jerusalema, ua whaatu ia te ia le tumutumu o le malu. O na whai mai leo o ia te ia. A whai o oe o le alo le atua, ina e oso ia I lalo I le mea nei, a wā ua tūsia, e polo ai o ia na angelu, e tausi ia te oe, ma le nei foi, lātou te ave ia te oe, I o lātou lima, ne tu ia lo vai I se maa. O na tali atu leo Yesu, o whai maila na upu. Aua e te tofo I le alii lo watua. Wa tai whao ngai na foi ele ti apolo le upu nei, a whai o oe o le alo le atua, ina e oso ia I lalo I le mea nei. If you are the Son of God, o lo whai lo mai ai, o lo tau ma whai, lava le ti apolo I whai to I lalo ina Yesu. O le whao so ino Yesu I le tumutumu o le malu. Wa atangia mai ai I, ua o ai le ngaluenga le atua, wa tau ma whai le ti apolo I whaleanga. Tele ina tātou moli mawina, FAIGāLOTU inga e kalesia wa lai mai lunga le Facebook, I le whato amae a se sauninga. O nisi e kalesia wa vai lua ina. E maa fua ona tūla I mai nei mea, ona ua tātou to I lalo ti apolo. Se I whaauta I le mea ua whai atu ia Yesu, oso I lalo, o nae o atu angelo I sapo oi. O ai ia na te whaatunuina I angelo I ale atua. Aua tātou te tau whaoso oso. E ile teimi ua tātou whaoso oso I siu so tangata, ona tātou ole tātou la lafi mai tua. E fo ile teimi ua whaoso oso ina tātou, ona ole o lo vaenga le na whaoso oso ina tātou la lafi mai tua. Pā wale nā o le ngaluenga le ti apolo o lo whai teimi nei, nā o le sau e whaaleanga le tangata, o na alu e sela ia. Aua nei whawhase ina I tātou ia tātou whai unga whai. O le tofta whongalo na tolu, na manu MALŌ ai fo I Yesu. Sila fia le leia Yesu, le mea lo o nau I ai, le mea lo o nau I ai le li o le lalulangi, ai nā te le I to I lalo ai. Nau I mea ai, tofta whonga o le walauina. O le wheau atu ina mai mo I tātou le nei afiafi. O le mea ai whale tino, tātou te whaana nau I ai. Ai o mea ai whale anganga. E le o mea ai whale tino, tātou te whaana nau I ai. A o mea ai whale anganga. O afi o ngā ua tulei mai le fofongo le alii le atua. Nā te wha upenga ina ai tātou, ina ia mawhai o na tātou te te atu. I whao so songa ti apolo, a o tātou whianga I ai malo tātou walauina. E eile tei me whaatanga ina ai e lea li o mai o le toftofonga I o tātou tangata. E le o le awala e lea whaali mai e le finangalo o lea li I le mea e tatau o na tātou whai. Po le awala e tatau o na tātou uia. Whai mai le Deuteronome e walu whai upo e tolu. Na ia whaati ngā ina foi oi. Na whaala ina oi.
wana whawhanga ia te oe i le mānai. O le mea na e leiloa, na leiloa fo i e lau tamā. Ina ia ngana whailoa atu ia te oe, e le na o mea ai e ola ai le tangata, a o mea umai tu lei mai le whafonga o le atlii, e ola ai le tangata. Wai tātou i le vaitaimi e whaingatā, te le suinga o leo langa, pipisi le koviti ma isi wha i le lalolangi, ma ale lo tātou siusio manga, tau ngatā le soifuanga. O vaenga ia, e mawhai ona whaonga e le ti apolo, e tofo ina ai lo tātou wala awina, a e tasi lava le tali. O le tātou whaalango lea i le anganga pa ia. Whai mai le evangelia a Luka. O le anganga pa ia lea na whaatumulia ai Yesu. Lea fo ina taita ina Yesu i le mea tuufua. Ma tofo ina ai e le ti apolo. Na manu MALŌ Yesu e le ito i lalo. Ua fafol ti apolo. Lau a fionga le tamaitai palimia ma lau ka peneta. Sui Yusufono o palimene o Samoa. Faualo Lefau o Matāgaluega, ma le aofia ua potu. A mausali lo tātou whaatuatua, ma tau lai lo tātou vaai a Yesu ma lo nanganga pa ia, nā te taita ina i tātou i lo tātou wala awina. O ai se whaasanga tau mai. Amene. O le biinga whai o le tātou sauninga, saunia lea e le FAIGāLOTU a le Komisi o Faigāpalota. Ua
mātou tama o i rang. Mātou vi ia ma whawhitaia la u fia o no loa nganga sa mawhutaina i mātou. Mātou whapeatu a mea lava, lenei sao ninga i sanga whaatele ina i pēr lo vi inga. O mātou te tālo se i alo whangia lo nātou soifua. Nā whai o le a toi malangatu ina i a puipui i ala whaingatā, tau nuu manuia i a inga. Anga lei nai o mātou te itai, o mātou paisau ninga whaatasi, a pia foi lau whai ngā ruenga, ngā rurue, i o lātou tiute ma whaiwa. Tu mau mai o mātou lunga le manuia o ele tua le tamā, le mafutanga ma oia nganga pa ia, nei maso uma o le mātou ola. Amen.